witam serdecznie. Mam na imię Agnieszka, jestem diagnostą laboratoryjnym i chciałabym zaprezentować Państwu odcinek 11 dotyczący interpretacji badania mocznika we krwi. Chciałabym w tym odcinku omówić, w jakim celu zleca się badanie mocznika, czy można oznaczyć go w moczu, jak sama nazwa na to wskazuje, oraz jak zinterpretować wynik. W wyniku rozpadu białek na aminokwasy w wątrobie powstaje azot w postaci amoniaku. Jest to związek bardzo szkodliwy dla organizmu, dlatego od razu musi być metabolizowany i przekształcony w inny związek. W wątrobie amoniak łączy się z innymi cząsteczkami, tworząc mniej toksyczny produkt końcowy, jakim jest mocznik. Mocznik jest kolejno uwalniany do krwiobiegu i transportowany do nerek, gdzie ulega filtracji, a następnie wydaleniu z moczem. Niewielka ilość mocznika wydalana jest z potem. Jest to proces ciągły i dlatego we krwi znajduje się zazwyczaj niewielka, stała ilość azotu mocznikowego. Powszechnie stosuje się skrót BUN, akronim angielskiej nazwy. W praktyce częściej używa się jednak pojęcia mocznik. BUN, azot mocznika, to jeden ze sposobów prezentowania stężenia mocznika w badanej próbce krwi. Każda cząsteczka mocznika zawiera 2 atomy azotu. Zatem możliwe jest przeliczenie stężenia mocznika na stężenie azotu mocznika i odwrotnie. Mocznik można oznaczyć we krwi, jak i w moczu. Rutynowo oznacza się jednak mocznik we krwi. Podwyższone stężenie mocznika występuje w większości chorób nerek lub chorób wątroby, które mogą mieć wpływ na stężenie mocznika we krwi. Stężenie mocznika we krwi wzrasta, gdy w wątrobie dochodzi do nasilenia jego produkcji lub obniżenia jego wydalenia przez nerki. Stężenie mocznika może być podwyższone w stanach wzmożonego katabolizmu, czyli rozkładu białek, znacznie zwiększonej ilości białek w diecie lub jako wynik krwawienia z przewodu pokarmowego, ponieważ w wynaczynionej krwi znajduje się duża ilość białek. Obniżone stężenie mocznika może pojawiać się w wyniku znacznego uszkodzenia wątroby, gdy zaburzeniu ulegają procesy syntezy mocznika. Może występować również w niedożywieniu oraz czasami u pacjentów przewodnionych, którzy przyjmują nadmierną ilość płynów. Niski poziom mocznika zazwyczaj nie stanowi powodu do niepokoju. Oznaczenie mocznika nie znalazło jednak zastosowania w diagnostyce wyżej wymienionych stanów. Zarówno obniżone, jak i podwyższone stężenie mocznika oraz BUN może wystąpić podczas prawidłowo przebiegającej ciąży. Jeżeli jedna nerka jest w pełni sprawna, stężenie mocznika oraz BUN może utrzymywać się na prawidłowym poziomie, nawet jeżeli druga nerka nie pracuje prawidłowo. Stężenie mocznika oraz BUN wraz z wiekiem wzrasta. Jego stężenie u niemowląt stanowi 2/3 stężenia u zdrowych osób młodych. Z kolei poziom u osób powyżej 60 roku życia jest nieco wyższy niż u osób młodszych. Stężenie mocznika oraz BUN jest również nieco wyższy u mężczyzn niż u kobiet. Mocznik występuje w postaci białych granulek. Jako nawóz stosuje się go na wszystkich glebach. Czy to oznacza, że warto siusiać przy przystankach i w krzakach? Zdecydowanie nie. Mocz ludzki zawiera wiele innych związków, które szkodzą glebie i roślinom. Załatwiajmy swoje potrzeby gdzie należy i jak należy. Serdecznie zapraszam Państwa na kolejny odcinek, w którym omówię kolejne badanie o kontrowersyjnej nazwie, sugerującej badanie w moczu, jednakże rutynowo oznaczanej w surowicy krwi. Kwas moczowy. Do usłyszenia.